Igname, guame. Guame, bre. Mais bre, c'est mes pieds. Mais dis-moi, dis-moi. Pire, non. Si la lapa, n'y a un ancien, ici, qu'a c'est un problème, comme il nous l'a. C'est meilleur d'ailleurs. Na banko bank of Ghana ko jilo yere mi jane mfa baby eh je chemia se no ya chemia na mi am de ho ko ma police fo na fuma di mi ni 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 ni